¿Sabías que si tú estás resfriado puedes contagiar a tu hurón? Así es, por lo tanto sigue la siguiente recomendación. Si tú estás resfriado, usa mascarilla para poder manipular a tu hurón. Lo idealmente es que no lo hagas. Y si quieres darle comida a este animalito hermoso, por favor lávate las manos con agua y jabón. Y así evitarás un traspaso de alguna enfermedad viral. Ahora, si tú ves que tu huroncito o tu mascota lo ves raro, puedes agendar una hora en nuestra consulta veterinaria en reinosalvaje.cl al teléfono de WhatsApp que está indicado acá. Y no te olvides suscribirte a nuestro canal y así evitaremos que nuestro animalito se enferme por mal manejo.